Son las 3:30 de la mañana. Tengo mucho sueño. No dormí bien. Pero nos vamos de viaje. Y no viajo porque quisiera, sino porque me operan en 2 días. No es un viaje de placer. Estoy muy emocionado y tengo muchos nervios a la vez. Pero bueno, vamos a ver. Mi primera vez viajando en avión. Vamos. Que este sea el primero de muchos viajes. Vamos. Aquí vamos a viajar. No abrochar su cinturón de seguridad hasta la indicación de la tripulación. Today, we're expecting a high volume of passengers. To make our boarding process faster, please ask for support from our flight attendants to locate your seat to find space for your baggage. As a courtesy to the passengers who are about to board, it is important to keep the aisle clear as fast as possible and to not fasten your seatbelt until indicated by the crew. Ya empezamos a movernos. Pues el clima no enfría bien. Y pues ni modo.
la IFA. Todo empezó sudando, después con frío. Y así vamos hasta ahora. Aplicando la huevona sin caminar. Pues no está nada mal hasta ahorita en el aeropuerto, Pero lo que sí me interesa es revisar los baños. He visto videos de eso. Está algo lleno, muy limpio. Hasta ahorita el aeropuerto está muy bien. Mexicana. Hace años que no veía uno. Wow. Aunque se ve chiquito. No sé si soy yo, se ve chiquito. Maletas. Nosotros, ahí dice taxi. Ajá. No, pero aquí no se toma, no sé dónde. Balón del mundial. Pues sí. Aquí buscando el Mexibus. Ahí dice tren suburbano para allá. Estacionamiento. Qué rico fresco. Siempre también. Estamos en Japón. Y estamos a unos pasos de... Hay escaleras. Huele a México. Bienvenidos a la Ciudad de México. Sí, hace mucho no olía esta. Muy bien.